Нохчийчохь кхел йоцуш байинчу нахах «Новая газете» полисхо лаьттинчу Гезгмахмаев Сулеймана дийцина тоьшаллаш туьйранаш ду аьлла мехкан урхалхочо Кадыров Рамзана. Материал зорбане яьккхинчул тӀаьхьа Гезгмахмаевн гергарчарна кхерамаш тийсина, ткъа газетан редакцина Ӏаткъам бан болийна. Европехь шена тховкӀело еллийтархьама Кадыров Ахьмадан цӀарахчу полкан белхахочо шегара дийцина хӀумнаш ду уьш аьлла дӀахьедина Кадыровс регионалан чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан оьцучу кхеташонехь. Полисхо хилла Гезгмахмаев наркоман вара боху нохчийн куьйгалхочо. Цкъа хьалха Германе Ӏеда вахана Гезгмахмаев, цо дийцарехь. Цигахь цунна тоьшаллаш тоаме ца хетта. ТӀаккха юха Петербурге веана иза шена бевзаш наркоманаш болчу. Декхарш хьерчийна. Цунна тӀехь иштта а дара даккхий тахаза кредиташ. Кадыровн версица, Петербургехь карийначу Гезгмахмаевс туьйранаш кхоьллина нах байарх лаьцна. Карладоккху, полисхо лаьттинчун тоьшаллаш зорбане даьлла «Новая газетан» журналисташ хьалхо Кадыровс малхбузен къайлахчу сервисийн агенташ бу аьллера. Газетан материал зорбане яьллачул тӀаьхьа Соьлжа-ГӀалахь митинг хӀоттийра хаамийн гӀирс дӀакъовла аьлла тӀедожош. Ткъа Кадыровн полкан белхахоша президенте кхайкхам бира. Уважаемый Владимир Владимирович, наш полк носит имя первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата. Бакъоларъярхоша хаам бора, артикл араяьллачул тӀаьхьа Гезгмахмаевн гергарчарна кхерамаш тийсарх, ницкъахоша полисхо хиллачун да-нана стенгахь ду дийца бохуш тӀеӀаткъам барх. Церан хьалхашо яра, ша дийцинарг бакъ дацара аьлла, де дика цуьнга дукха эцийта. «Новая газете» Нохчийчохь йина кхел йоцуш нах байарх дийцинчу Кадыров Ахьмадан цӀарахчу полкан полисхо лаьттинчу Гезгмахмаев Сулеймана психотропан молханаш дара лелош. Оьрсийчоь ведда вахана иза, цӀахь даккхий ахчанаш тӀе а хьерчийна аьлла дӀахьедира «Грозный» телеканалан эфирехь цуьнан гергарчу наха. 2018-чу шеран дечкен баттахь Соьлжа-ГӀалахь нах хӀаллакбеш дакъа лацийтина Нохчийчуьрчу полисхочуьнга, ткъа иза Ӏедале латкъавоьллича гей ву аьлла вийна. Оцу хьокъехь яздира «Новая газето». Цо арахецна Кадыров Ахьмадан цӀарах йолчу хадаран полкан белхахо хиллачу Гезгмахмаев Сулеймана ден тоьшаллаш. Полисхо лаьттинчо дийцина ша Нохчийчохь нах лоьцуш болх барх, и нах тӀаьхьо байарх лаьцна. Гезгмахмаевс тоьшаллаш дарехь 2016-чу, 2018-чу шерашкахь дакъа лаьцна масех стаг лоцуш, ларбина уьш Кадыровн цӀарахчу полкехь. Цо йийцина лаьттачу нахах цхьаболчийн цӀераш, йовзийтина царна тӀехь деш хиллачу таӀзаран башхаллаш. Гезгмахмаевс дӀахьедина шен белхан накъосте Саралиев Сулеймане нах бойуш дакъа лацийтина хиларх лаьцна. Цо, масала, легаш Ӏаьвдина са даьккхина Мускиев Махьмин, амма сиха кхетта ша динарг, наркотикашка вирзина. Шега дайтина зулам дӀадуьйцуш тоьшаллаш дина хилла Саралиевс, цундела иза вийна.